Piltai na·simang sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia tamni bakoba na·simangna anga mingdok koborrangko ra·baaha. Na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Ia andake da·al salde Sonibar sal ong·a, tarikde 25 February 2023 tarik ong·a. Da·sipringni bako na·simangna anga aditaming koborrangko ra·baaha, ua video-ko nikujagenchim ong·ode niangna gita man·gen. Orake da·o koborrangko parakatna. Orake koborrangko parakatna skangba mingsa nangchongmotgipa uiatani mingsa gnang. Uako na·simangna uiatna gita nangnikchengenga. Ua uiatanira ian ong·a. HSSLC ba Class 12 Final Examination-ni reschedule routine-ni bidingo ong·enga. Bang·bata student-rangan angna WhatsApp-o text ka·enba uiatanirangko dakenga, ba sing·atanirangko dakengachim je ian Class 12-ni routine-ko taridaptaihama ba reschedule ka·taihama inenba sing·anirangko aro badiaba photo-rangko mesokatenba ian tol·gipama kakketma ingipako dake video tariatchina gita angko mol·molaha. Uni gimin anga video-ko tariatjok, upload ka·ataha. Uni gimin ripengrang na·simang jemangan Class 12 exam-ni ian routine-ni bidingo, timetable-ni bidingo confuse ong·e dongengachim, uamang The Love channel-ona re·angna gita man·gen. Re·angenba na·simang ua video-ko niena gita man·gen. Jerakode na·simangni confusion ong·anirang clear ong·gen mo. Dakeming na·simang uko niebo, anga description-o link on·atenga, uandake comment section-oba anga na·simangna ua video-ni link-ko pin ka·e donatenga. Ua video-ni link-ko na·simang sikdepenba ua video-ko niangna gita man·gen. An·ching da·o koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborara ong·aha. SpiceJet company-ni gita Shillong-oni Delhi-ona direct flight-ko a·bachengataha. SpiceJet Airline company-ni gita Shillong-oni ian Delhi-ona direct non-stop flight-rangko a·bachengataha. Iako me·jasalni bako ian February-ni 24 tarikoni a·bachengataha. Uandake a·bachengatani salon Shillong-oni Delhi-ona, uandake Delhi-oni Shillong-ona flight-rangba passenger-rangko gatenba bilruranikoba dakangjolaha inenba parakangjolaha. Beben SpiceJet flight Shillong-oni Delhi-ona, uandake Delhi-oni Shillong-ona salantinde bilruraniko dakjoa, passenger salruraniko dakjoa, indiba salgni somoirang gnang, ian Sombar aro Sukrobar salo mangmangsan bilruraniko dakaigen inenba parakatenga. Dake da·ode Shillong-oni manderangba, ba Meghalaya-oni ba direct Meghalaya-oni ba Shillong-oni Delhi-ona aeroplane-o bilangna gita man·aigenok. Mamung jajrengani dongja. Indiba batanggimin salrangode ian indirect-sa Delhi-ona bilangna gita man·aiachim. Shillong-oni Guwahati-ona, Shillong-oni Kolkata-ona, uni ja·manosa Guwahati-oni Delhi-ona, uandake Kolkata-oni Delhi-ona dake bilna gita nangachim indirect-sa. Flight-rangko change ka·na gita nangachim, indiba da·ode flight-rangko change ka·na gita nangjaha, direct Shillong-oni Delhi-ona joljol bilangna gita man·aigen. Apsan daken Delhi-oni Shillong-onaba direct bilbana gita man·aigenok. Dakeming gipin koborko niangskana. Election campaign ka·mitingo tangka sualana minister-na show cause notice EC-ni gita on·ata. The Election Commission, EC, Meghalaya-ni Minister Beurling Nongsiej-na an·tangni constituency-o ian election campaign ka·miting somoio tangka sualani gimin show cause notice on·ataha. Ua UDP party-oni ian Mawthadraishan constituency ian West Khasi Hills-o candidate ong·e susaaniko dakenga. Ua campaign ka·engmiting somoio manderangna tangka sualaha. Uandake ua Model Code of Conduct-ko pe·anina social organization-ni gita uni kosako returning officer-na complaint ka·doangaha. Uandake una dingtang mancha show cause notice-koba on·ata. Uandake da·al attamona una somoiko on·enga, jerakode aganchakna gita man·gen ua show cause notice-na. Jerakode ukon maini gimin action ra·na gita nangjawa, iandake authority-rang una ua explain ka·enba reply-ko on·atna gita nangenga, da·al attam, da·al salni bakon. Dakeming gipin koborko niangskana. Assam a·dokni minister-rang BJP party-ni candidate-na campaign ka·anga. Assam a·dokni dingtang mancha Minister of Water Resources aro uandake gipin department-ni gitaba minister ong·a. Uni bimingko Pijush Hazarika inenba minga aro uandake unbaksa Tuliram Ronghang ian Chief Executive Member ong·a, Karbi Anglong Autonomous District Council-ni. Uamang sakgniara Nongpohni ian Porthwa minggipa songona re·baaha, uandake BJP party-ni candidate Marian Maring-na campaign ka·aniko dakangtokaha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko niangskana. Chingna ILP-ko on·bo, unode BJP party-na support ka·gen inenba agangrikani gimin ong·enga. Hynniewtrep Youth Council, HYC-ni activist-rang Sukrobar salo Prime Minister Narendra Modi-ni Kyndait Lad-o rally ong·mitingo placard-rango dingtang mancha seanirangko dakaha je, "Give us ILP, we will support BJP" inenba seaniko uamang placard-rangko ra·bitokaha. Orake ua miksonganide ian chingna ILP-ko on·bo, unode chinga BJP party-na support ka·gen inenba. Prime Minister Narendra Modi skanggipa changna Meghalaya a·doko ian road show ka·angaha. Jeakode BJP party-ni candidate-rangna vote-rangko bang·e man·gen inenba ua campaign ka·anirangko dakangaha. Activist-rang Khasi aro Garo ku·sikrangkoba India-ni constitution-ni 8-gipa schedule-o ra·chapanikoba nangnikenba placard-rango seenba uarangkoba display ka·angtokaha. HYC-ni President Robert June Kharjahrin-ni aganani gitade, HYC dol Centre aro Prime Minister Narendra Modi a·dokni ia manderangni nangchongmotgipa issue-ko dal·e ra·china gita uamangko gisik ra·atpilengaha inenba aganaha. Maina ian ILP-ni bidingo Meghalaya-ni cabinet-ni gita, assembly-ni gita resolution-koba pass ka·atman·ahachim. Iako central government-ni gita respect ka·na gita nanga, aro andake ILP-ko Meghalaya a·dokna on·na gita nanga inenba uamang aganangaha. Dakeming gipin koborko niangskana. TMC-ni Moitra NPP BJP-oniko accountability-ko election-na skang dabianga. TMC-ni MP Mahua Moitra, Markiwar-o February-ni 24 tariko me·salni bako jinmana aganprakmiting somoio NPP BJP sorkarini bang·a scandal ka·anirangni bidingo aganchakaniko dabiangaha. Ua public meeting-ona bang·a manderang ian TMC party-ni candidate Soundar S Kajina support ka·na gita re·batokaha. Mahua Moitra Union Home Minister Amit Shah-ni kosakoba dingtangmancha uni Meghalaya a·doko India a·songni corrupt ong·batgipa a·dok ine agananina matnangacholaha. Mainanoba bilsi 5-ni gisepo NPP aro BJP dolan apsan meli nangrimenba Meghalaya a·doko sorkariko chalaiengachim, dake ong·genchim ong·ode maini a·selsa dake Meghalaya a·dokara corrupted a·dok ong·na nangao ga·akaha? Dake batanggimin bilsi 5-ni gisepo Meghalaya a·doko corruption ong·enga inenba ma·sigenchim ong·ode mainasa NPP aro BJP sorkarikora action ra·jaha inenba uo sing·doanirangkoba dakangpilaha inenba koborang parataha. Ia-tamni koborangde iano matchotjok, tang walni bakoba na·simangna anga aditaming koborangko ra·bakugen. Orake ia video-ko iano notongna sakantikon nisoanina mitelbea.